Mselxir ay amɣar. Acu k-yuɣen akka imi tennerbiḍ? Mselxir kan. Anisi d-tekkiḍ? Anda i truḥeḍ? Ffɣeɣ. Anda i teffɣeḍ? Ffɣeɣ ɣer berra, ḥewseɣ cwiya uɣaleɣ. Ad tḥewseḍ? Ḥewseɣ uɣaleɣ-d. Tameṭṭut mexdum di uxxam, ur tettḥewwiseḍ ara. Obligé ad ḥewseɣ, tteffɣent akk, kečč ur tessufɣeḍ ara, tteffɣeɣ weḥd-i tura, sɛiɣ tameddakelt tettawi-yi. Tesɛiḍ tameddakelt? Lxir a rrbeḥ a tafat. D acu-tt akka tmeddakelt-agi? Ad teqdem takwafirt, aqi sɛiɣ ṭuka, ruḥ ad d-necceḍ, a sidi, ttɣamaɣ ar ɣur-s, ur teqqareḍ ara fell-i. Allah ibarek, Allah ibarek. Qrib ad teffɣeḍ i yiberdan, teẓriḍ neɣ ala? Jmaɛ liman fi jmaɛ liman, ad ɣlay deg lkarṭa, ma nna. Ad ceyyɛeɣ ɣer imawlan-iw, a? Ur yettmas ara. Tixer-it xaṭi. Nniɣ-ak tixer-it xaṭi. Tuffɣa weḥd-m, ad ntir deg wass-agi d asawen. Qqim ar lqaɛa. Ay amɣar ur yettkemmil ara. Qqim, i m-d-nniɣ. Ɣiwel. Iwacu tettnerviḍ akka? Ɣiwel ad kem-id-sfehmeɣ. Ihi azekka ad teffɣeḍ kečči. Neɣ tḥemmel tt-id-awiɣ d tamecṭuḥt, xir-ik. Awa, akka tḥemmlem tura. Awa, zik akka d amecṭuḥ. Ad tettbragad weḥd-m iberdan. I kečč d acu i yi-ixuṣṣen? Ur tesɛiḍ i kem-ixuṣṣen. Amek ihi? Xuṣṣen-kem sin imezwura, d tagmat, ad tazzaleḍ deg iberdan. Ussan imezwura ur texdimeḍ ara akka, tura mi ẓriɣ meqqreɣ cwiya tebɣiḍ ad s-beddleɣ. Kemm i ibeddlen, ad truḥeḍ ad tettbragad deg iberdan, ad s-qqaren d tameṭṭut n leflani. Acu ara k-tettruḥuḍ ar les barcades, t'es abloc. Jamais hedreɣ-ak. Nekk d argaz. Ah ouais? Mani d tameṭṭut, kemm mexdum di uxxam. Ssufuɣ-iyi kečč. Ssufuɣ-iyi. Ssufuɣ mmi-s n lḥaǧ, ur kem-ssufuɣ ara mebla lmeqsud. Iwacu ur tteffɣeɣ ara? Xaṭi ur tetteffɣeḍ ara, tameṭṭut mexdum di uxxam. I Sidna Mutur, aql-aɣ 2004, tteffɣen-tt akk. Ad d-isteqsi lǧar, ur d-ittaf yiwen deg uxxam, ad d-isteqsi lǧar, xwalti, ɛmumti, nekk ad d-taf deg uxxam, ay aḥeqreḍ. I tmeṭṭut-ik anda llant? Sɛiɣ tilifun, yaxi yella lpurṭabl, tili yeɛjeb-n ay d-siwel, i d-ufa ara deg uxxam ay d-siwel emporté, ay d-taf. Axir a rrbeḥ a tafat, tilifun kan i kem-ixuṣṣen, ayen nniḍen akk yella. Ur d-ufin ara deg uxxam, kečč ma tuḥwaǧeḍ, tufiḍ ulac deg uxxam, ad d-tessiwleḍ, ad k-d-ripundiɣ. Ẓriɣ, jmaɛ liman fi jmaɛ liman, ay d agar neẓra d imawlan-iw. Ula d nekk ẓriɣ axaṭer tuǧi xedmen. Ih, ruḥ atan ǧǧa-tt da. Amek a Meẓyan ihi? Ɛeslama-k a Yaḍ. Ah, yesselmek. Ur k-yuɣ wara. Labas fell-ak. Labas akk. Alḥemdulillah. I kemm a Ḥnuna a yelli? Labas. Ur kem-yuɣ wara. Ruḥ-d s axxam n ɛemmi, ur tṣeḥḥa ara. Axxam n ɛemmi. Am akken d axxam-im. Aqim kan. Am akken d axxam n baba-m, ad t-irḥem Ṛebbi baba-m. Ad terra-yi kullec à l'envers. D acu i k-rriɣ kullec à l'envers? Yita. Acu ay aḍeggal i txedmeḍ akka? Ruḥeɣ ay aḍeggal bniɣ-as lḥara tajdiṭ. Xedmeɣ-as tawwurt s lebwan-nni, llah llah. Truḥ teddem-d tafḍist. Terna-d imesmaren, tuqem-as tasmirt daxel n tewwurt. Akken win d-iɛeddan ad s-yini wagi d axxam n uɣyal. Terna tenna-k ilaq ad s-tɛellqeḍ tajerrayt. A s-ixef Rebbi, a tajerrayt-agi ma ur telli ara dayi, uxxam ay tɛelleq ara, ma rniɣ-tt dqiqa deg uxxam-agi. Ruḥ tura a ḍeggal, tesliḍ? D acu akin? Tura nettat tekker d taburjit. Mazal. Tesɛa lehlak n liṣṭuma. Tenna-k d lejnun i yi-wten. Yah. Ih, ṣṣeḥ. Rebbi mačči d lejnun. Tenna-k d lejnun. Anida i kem-wten lejnun? Tenna-k ɛeddaɣ deg yiwen umkan llan deg-s waman, ixbeḍ-iyi-d lǧen-nni. Imi tt-wwiɣ ɣer ṭṭbib, iṭall-itt, yenna-k ur tesɛi ara lejnun, yenna-k d liṣṭuma, yefka-yas-d lkaci, teḥla. Ad tafeḍ d tuččin i tečča aṭas. Anida i ẓriɣ? Ad Rebbi aǧɛbubi. Ha? Tura ay aḍeggal, ẓriɣ ay aḍeggal. Smeḥ kan, d tameṭṭut i tt-id-iṛebban. Baba-s yemmut, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Qqimeɣ tura nekkini d ɛemmi-s, aql-i meqqreɣ. Nuta neqqar ɛziz, lakin akka d asawen. Tḥeṛṛem tlata fi tlata. Xaṭi, dayen. Ala, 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 ala. Ili kan ur tettaɣeḍ wawal i wergaz-im, d acu i m-d-yenna, ad terẓeḍ taɛekkazt-agi f uqerruy. Mi lpnaya ad yeqqim akka, ad ur ɛelleq ara lpnaya, yettɣama ara dqiqa deg uxxam-agi. Atan ad nɛelleq tajerrayt, ay aḍeggal. A jmaɛ liman, imi ara tfettel seksu, ẓer amek i tfettel. S waxfiwen iḍudan, ad d-tiniḍ d lpyanu i tekkat. Ad d zzux. D zzux i tfettel. Tfettel, as-tiniḍ d lpyanu i tekkat. Ad tcennif yiwen ucennif. Non, je peux pas, ur zmireɣ ara ad forcer iman-iw, couscous. Ata. Iwakken tura asebru d lɛid. Ah, ilaq. Tura atan akka, Rebbi ay tɛawneḍ, ilaq ad s-nendeh. As-tiniḍ lmud, nruḥ akka d asawen, acu akka? Imi tura ma tettaɣeḍ awal. Ad aɣeɣ awal. Ṣaḥ, rnu dayi, ur tɛelleq ara deg uxxam-aya, ur ttɣamaɣ ara dqiqa dayi. Rnu dayi ilaq ad tili. Atan. Rnu dayi ilaq ad tili. Tiṭ, tettekkes tiṭ. Tekkes tiṭ ay aḍeggal. Ad di Marikan bennun lbaṭimat 66 les étages, ur ttuqamen ara tajerrayt, leɛmer i ɣlint. Wagi d lɛibad i t-id-ibedɛen, atan ihi ma d tajerrayt-agi, ama ɛellqeɣ tajerrayt deg utraktur, ad tt-id-ẓerren medden 10 kilumitr. Ih, uma akka qqin ar ɣur-k, ama d ass-n ara nemmet. Akka i tqebleḍ, dayen? Dayen. Lḥemdulillah. Akka d asawen, d acu ara m-iniɣ? Wagi kan d ras ṛṛeḥma. Axxam n ddunit, am uxxam n laxert. Sɛiɣ problème yid-s, à part tajerrayt-nni. Ih, ad ṣeddeq. D acu awen-iniɣ, tamɣart atan ulac-itt. Tamɣart. Ad wen-tessew lqahwa, tsemmu xir ula d aman. Ad tuyes ma truḥ. Ɛni tesseg lqahwa? Ad tessewweḍ kemmi lqahwa. Ɛni tesseg lqahwa? Sara. D ccakula umpudri tekkat, mačči lqahwa tenna-k tesɛa. Zmireɣ ara, l'estomac, l'estomac. Lqahwa. Tekkat-iyi l'estomac. Tura tikkelt nniḍen, ah, tura tikkelt nniḍen, tura nefra-tt f tjerrayt. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ihi, ad truḥem, ihi. Ad nruḥ. Qqim ad tqeyyem cwiya. Ar kra wass, ncallah. Ad nuɣal. Ihi. Ad ɣur-sen. Ihi, aḍeggal. Aḥnuna ay. Ttṛazu. Ṣaḥit. Zwir zdat-i. Ɣiwel akka. Aql-ik.